Abakangira mwe. Abakangira mwe. Bana ari bingo yo mu kigali. Ari bono, ari kene kero ko jara kero kia. Gabe rugo. Kero ko kero ndo ko diro ko. Ai ga no berko ko kaya. Ko berko ka tu. Era nabali bakolera, era nabali bakolera, era nabali bakolera, era nabali bakolera, baechitakana ekerekiabo, baechitakana ekerekiabo. Baechitakana ekerekiabo, baechitakana ekerekiabo. Bale babwate mechando emenge, bachandegete, batabwatyo bakonyi. Batarere wa moyo bale bale nyagitari barware temono nonye nabayiri tibanya guchiko barora batarere wa moyo bale bale nemechando na enemenge nonye nendagera tibawatye bakulya batalere baekende Machomorgelio Bosongo Vibes Network kaka matukarachire epara enyomba nere tuagachete bomwagamo Nyamira pare egari nyombi yakara twaye kora ndo chieti koreta ebitanda ne meito kawaida buna togokora epara go ya to scared yani we got scared goro ye para egari njanyorete mechandeli nyanyorete but tuende tukatengeneza paka magoro tukachenchikere gento wono twaranga rero singinje twanyora kabaga toiche twarabeira se bench studio singinje amandamano ne bintu binde we been busy but rero twaranga singinje amandamano abete cancelled yesterday twara rero tigatochiche do naende twasugumire para nera ari amagena getara ari amaterere egari umatena bego kwa mebusa ime but tumeshukuru Mungu tumefika twaletire bitanda bibere kawaida no biraiga mwarabi ko sombukuru wari gocha bitanda bibere na 2 mattresses oyomo no royo red na yo no rukuru maiga ore blue in color so 2 mattresses enyomba twagachite nereye murochi achwateru iko sawa ego twacha tutakwaneti bono rinde ntonyoreti mbuna batabwati simi mwaka tabwati simi mongina tabwati simi so atujawapata batirinde bamuraba mwabambaraiga abo twanyorere batoigoreire twabekire bintu nyomba and I hope una toko babitigera iga mbibe save ekara twarweta iga konyana ne merangu tirabekwa twatigete kubekwa so emerangu jagete kabeku Jones oria oyogesaku oyoboronge oyogaso ago chimata abwiru mwiyende no bekire noyo no bekire tirisa nebekire moina na iyo emewekwa kaka nabo turi transparent igo ebintu bitekera twabitangasire neira chingakira kini finally weikatobikira ndibuna mashabiki agoteba so banyina barabuntu banyorete kini nyombero mbiya baroseti bagite bakarosie flow mari ndo chembu ya baroseti ko sawa bone gento mbaraye nganya bone bitande byo kabago icha babwatani kibori tinokira
watengenezewe jioni kera bachire gusaba rosiboka abanyene because n'abantu abanene basoye borere bangwanse kitoro kaka twakoranire kurwega bumwagamo enyomba nere naende tuaga chitaria embassy yaria Kisi ward ya Nyakoe enyomba eria nero tokonyora ribaga rero nero ngwana turi pakoro tokobe igitande twanyote nekemo ne mattress tokobera umuga kuri kyagara nere gwekore erinde ritomoso yenyomba yo officially na atebe tuya kamukire arwase nyomba so tukitoka hapa tokonyora chingagi tunafurulisa paka huko tonyora igitande ne mattress na yetu mpeleke erinde erinere acha kobugima. I think chi project na chichi chokaibere tuatigeire nchira na nego chikora turi today tomanya kogenda to another project abangwa nambarante inchukoja data aba na watu igorera iga so hizi vitu zote naziaja kwa mikono yao hayupo mite naboko birenda bako manyene naboko birenda bya kabisa bako manyene waro aiche ko complaining ngendo kia yasirire na etogorigi nabona bona so nyasati kabasina mashabiki ya minto na ende togendere kubwaterana asoko korega cia charity twajite break yakasi nja maandamano najua tuli back studio ko cover news nini ko minyokani nechi tiagas but bono tena tutarudi tunajipanga toirane tororenga kitoko gendera nemiremende mancho murigeria tuarure Nyamira umwagamo igo twa kegaria mafuta bakanyatieko nyatieko asakuru kunyamboga bali moinyorete nyamboga igantu agachite chinyomba ibere chiabana banenge toto funds oyomo orego soma geturi secondary tukandi tukamwaka ne fees up to form 4 we've come back bande mare moteka kamwara tara mwaranga ki so today tuliamua tukutembea totale tuane Nyamira tuachanaga na ndi tukorere embassy so leo tumekuja gotema koranga kurulirito rwaigangi kiamentire there is a well wisher oba supported tie koba support ne chingoko iga tumete an expert agachaka baroserige sumu mabati na ritu atagorite kure nyombeje goreje nene agachaka baroserige sumu chingoko echima chingoko kichwali no chire maiga chiakinire echiakite chire bichuchu but naona zimekuwa kubwa ege sumu iki agachitubuya naona iko sawa kabisa mambo iko sawa ekera tu warweta iga ntu abatebeti ngango tiga tu warenge fundi kwa gachecho koni ebisumu binde mbiraiga so in short mbatugete chingoko na ichikuba konya konyora no nyine sabuni from there ntua enyombe yo mumura you remember ne yo mumura tu agachite saiga the elder guy the elder son tukamwagachire ya tukatebata gocha komanya na baise kaiga so tukamjengea yake ndochi yomire yabeire buyaboneta keire yabeire gochwaterwa yabone chwaturu itashika vizuri ntua agachite chokoni nyombe tiratagurwa because maybe karokende mbaranyore kibakorera mabati but kuna echoko nere tu atigete fundige kwa gacha gakuja wakajenga so iko hapa choko nere ya gacha tu ingia mono ese bakurugera it's very spacious ya mabati na ilijengwa na each frame kaka ntwe kera tu achakire meremo we katokore kene ngiyo togotigera njira nonye chiri chinde motara yunga ntura update ntokore tene turanyora libaga koira na ko update ngantu akore so egation spitu atebe tutokora umuchioyo tukateba ngo change tu arenge nyombe ya mabati tulibadilisha tukateba tuagachira mu muroma ne saiga tulijenga ekaomwe kabiko mirango na kiregento tukateba ngo leta rubarenge chingoko egesumungi agaji tuchingoko chigaicha tukateba ngo agachiro barenge chokoni echokoni yeye ne agachira iko sawa iko very spacious yabusire nyaruka nere twanyora gaiga amefagia vizuri na iko clean emuchiore musafi kwa sawa begete baka chingo irongo amefanya kazi nzuri hapa so tunawatakia mazuri nyasaba konye bana gukina chingo ke chiba konye banyora isabuni from here nabo turagende gwika chinsemo chiri chia Kisi town bona liembasi me aso mugako ritwanyore to menyete nyumba ya eririgesa twende turarigire torenga yaikire na endo nyige kunyarikana anganyigwe arwe nyumba iri ngotu aichigo choroso aiga twakore tunalekea Kisi town Nyamataro embassy Nyakoe ward torare nyombe yinga nkaiya igete asitwagire batalere bao moyo batalere bao moyo batalere baekende batalere bao moyo
Bakangira mu. Bona ari bingo yo mu yatigaje. Ari bono, ari kende kiro gocha kiro kia. Gabe rugo. Kiro go kere go to kiro go. Ai gano mo verbo ko kaya. Toma pero boca. bakorera era n'abari bakorera batinya marigo bacita kana na tieri yo ko etio mo ya wasunani. Alande umbosa. Yanga njiarengo. Yanga njiarengo. Ekiage ke bono. Omuntu uri gukurangiri kwenda ko ekiage meta bantu bari batamaiti ekiage nyombe iri na mwaka wose nebite yakabeke chibando limwe asamwe uri mugondo ekiage. Yakengira marwa. Yakengira marwa. Oge tebi ubizinyerere kabiri. Urangeria bamura batatu. Agente bakuru gokunya kumina. Basi abankunya okubwadi sibari gweti round. Gweti round. Kiage kina bweko era. Basi mwari ndagira. Kwa mutigera gwaso akubika kibanda. Bone ekiage kere kiabeire ga ire ngakwa ariko kwa kamera. Shimi ya tatu. Ni atatu. Bono aje kurangeiri. Tari besa jinde. Singi uchirabe so wagare singi saba. Ekera kwakanira abantu abande mwana yo. Abande bonse aye watikara na siringi saba. Singi saba. Kai singi saba ejingi bono je isaine kwa ariko. Ai aye singi saba eje ariko gore 20 binge. Singi saba. Singi saba. Je ariko inki bono. Abano ne kibando riko ari gutunda. Turo kibando musota nuru rengo nganiga. Amasota ningi. Amasota bakuri. Bakuri. Bakuri gite yo amasota. Onganiga. Kwari gutauria etongore goja goikie shiringi. Kibande kyabiri. Yani goja kubarira umuntu kibando bakajike siringi. Bakajike shiringi. Yani gasi yarenge buya. Bono siringi sabeje tata bono wajira na jiro nyomba. Siringi sabe. Emboli renga mwaka gorire emboli. Emboli siringi 3 na somo. Siringi 3. Siringi 3 na somo. Ngoko shiringi gose somoni. Engoko. Engoko. Ng'ombe rende ya mabere. Ng'ombe ya mabere siringi 35. Siringi 35 bwate ng'ombe kabisa nene. Irene mori. Irene mori nyene. Bone ngakie yo mwaka jire rero maito muntu kanyore chibesa ko ndi dukugura maguta echinyeni. Ogora inu bono ngigwa bone kera wachinyora shopping ya nyomba ngakibo ngikwa kugura bono nyomba. Aya tulujingo gwate ng'ombe. Ng'ombe kuye bwate. Nabo kuye kama. Kero kwa bekira mabera yekirandi. Bono ngagateni yako. Mabera ayo kwa bekira kirandi. Iria rurani yuko yatunda. Bono kwa yatunda. Wakono no rekeri munkero. Kerimu ekana bako bari ko diera chinyi. Na kia makuta. Ngo bono siringi sabe yo kware kwa ukwaye kacha ito gendo gure yo kore bintu gure ng'ombe uso gendo ojigo tonda chibana binge binge kai lo jembe jamu amenyete riringa kieria lakini tari bono bono ngakiru je bimende tata no ni sukari ile ngokora bono sukari iri arenge jongoro bene ntururu sukari tongoro bene ntururu abune nuskiro esomoni ekiro ani nyingi enyingi bono rinde bintu imbire rero ebintu biomire ebintu rero ng'ombe ya mabere neri 80 ng'ombe ya mabere gwata jibeta nyingi bono ekene yoko gachire bichuchu ekene yoko gachire bichuchu mudo sinyaro siri muno bono ngo etime tebere yoka bwatega tukorane ekero kori ebintu bichinsana chingiti njiro goroma nako tebie yoko karate bia ngomba riri bataigwa eriyogo ndiri eriyogo rigie kemogomogi kemogomogi eke wata ke biningesera koboko iga diwa ko biningesera koboko ya kubucio ya kama boko basi agenda tara iko kikuya kire kemogomogi ngitite gogo igeo korora ya tama go moigure eriyogo ekoro ya kuigure
anyway twakora tere bitanda tiga tura ifundi ya turangiria ari turarosi bintu bire bitatu na ninguja turi Mwanchu murigerere kara twaruchise mo chiricha inyora twachakirite Nyamira twagenda Bumwagamo twakobe bitanda twaruororo twachanya tieko asabana bari chintakana twachikoranga ke barosere tuwe bisumu by'ekingoko twakora twabate bitokurunya tieko otogwo chapa kaiga nekenyoreke iga kia Bunyagatani Bunyagatani ward ya Nyakoe constituency ya Kitutu Chache South Meya County ya Kisii asetoraiga is just like a kilometer kurwa embassy karukuru Nyamataro unoyo kwenda Nyakoe mugaka nare o 78 years old twaje tukagachire nyomba iga okuruku Mako o Kondo tukaje tukamwagachire nyomba lakini tukaba promising ngocha kubika twarenge mirangu tomuretere gitanda mattress na marangeti bono rero ebintu bitwabirentire emirangu yabekirwe buna twabete promised ono murangu ogesaku no bekire yonde no raria bwogosoa origwe room ya mate na rogoro yonsi nebekire kitiri sanchi bekire and then ntuachane eto muretere gitanda 4x6 nokera kitanda iko hapa alafu ne mattress no eraiga ne na marangeti abere so we hopunga chisengejo chise chiairire mumurano waraiga onere tuwarenge nero mumuro yebo ikotikari taiga na nere umurendete bona ebinte bina bako bibunga getana na chibori tinokira getana na bogosieka umusiekera ali arugorari anganya gocha ya so tumeshukuru bali mwensi mwa college project chiga chikiranire Nyasaye tikabaseseni bali mwa begete okoboko in this project bali mwa begete okoboko ase project eri yabo Mwagamo bali mwa begete project ya Sigisumu y'ekingoko kyabana bali ba Nyatieko Nyasaye tikabaseseni kaka as we speak right now project teyo yaito tuatigire totaraikirania chi project chonspi twakorire tuachikiraniri korengana buna tonarete gukora nebisabu biri bino mwatomete byo go support yegasi yiga twakorera iga na inde bono ntorigererie nga where next mambi ndego se wiki gocha ntorigerere na inde nga itoko genda erinde rena tuchikokonya abantu bande esibako na kogenda gucha Nyasaye tikabasinya maleta ngurukoroja skaka sungura Nyasaye oyo